tabuk social media wo o video kaisa je heno viral ongoi tongo norok viral video ni mangpili video ni screen o nugui mangkhana tai nugui mangkhana norok khoroksa nukhungni CCTV footage o tai o CCTV footage o norok nugui mangkhana je bwrwi khoroksa gas cylinder ni nol kokjamani pore a gas cylinder no nogono kwlangui khari thangmani ulo bo tasa kipli phaye logi wo chela khoroksana tubuwui jefuru o gas cylinder no nanani thango aphurno hor nangsawi gas ni cylinder blast ongthangmani norok mangpili kasa phemani nukhana hingkai o blast ongthani o bwrwi bai o chela mamuli chut nangkha hinui chung saimangkha tai kok khungkai mosi je mutai hai patumung kotor bai katinani ba mutai hai patumung kotoro poristiti o kwlai khekai chung tama khwlainang amosi kok tai pulawono je nukhungo gas bai mamui songnai rok mutai hai poristiti o kwlai khai swkang tama khainai pulawono mutai hai poristiti o kwlai khai swkang regulator bondo khainani nangnai tai nokni doglam phorkirok no khula tonwi rwna nangnai tai o cylinder gas ni gas rok phataro nokor thangijak borok rok kebo nok bisingo thangani kokgya tai maje maje cylinder gas rok no check rok khaitoni na nangnai tai gas rok cylinder rok mano apro gas cylinder rogo kunu leakage rok ba leak rok tong amo bo check khainani nangnai hingkai o mudui sabdani sotorkota bano mutai hai kaisa patimung kotoni chung katuwi mannai hingkai norok bahaima tongjaka ani o video no nugui jodi no chajakhai like subscribe share khadi mutai hai tebo kadal kadal video rok manani bagui।